Жаппар Тұрытпаса, Абдықыл Ақсақалдың тойының ақырғы жалы салыма. Екі қой, 500 мысынды бар боласын. Ол әрекеттерің жасаңсыр көп бар жерді. Қойныңа сұлы жар бердім, ойнап күліп жүрсін деп. Ол қызды да мен бердім, рахатын оның көрсін деп. Ауруды да мен бердім, Алланың барын білсін деп. Асқылыға асқынса, тәубесіне келсін деп. Намазды да мен бердім, кәлимаға тілі келсін деп. Дәретті де мен бердім, жұмаққа таза кірсін деп. Денсаулықты да мен бердім, ұзақ өмір сүрсін деп жататын болсақ, мені құрметті ағайындар. Көтер Гүлшат палуан, партия қыз сарайдың палуаны. Көтер халықтың Гүлшат палуан. Ой, бәрекелді, екі қой, ярым білен санды бар боласың. Берсін палуан, паркент қыздарақтың палуаны, башқар палуанымыз, Гүлшат палуан басты көкпарды. Екі қой, 500 мың сомды бар баласын деді. Кетер Жоқай палуан, Ташкент, Ғазалкенттің палуаны, башқар палуанымыз, Жоқаңғыр палуан басты, Қанақыр палуан. Әкелді, Тұрлабайда палуан, көкпар көтеріліп кетті. Бәрекелді Жоқай палуан мәккен боламыздан ақыр. Екі тақой, ярры 10 миллион сом болды палуандар ақыр. Жоқай палуан, оң қанатқа қарай шабасын Жоқай палуан. Ташкент, Қазалкент, қабат деген астағфирулла. Енді асықпаңыздар енді. Көкпарды басынан болады. Әліп бәрекелді Жоқай палуан. Ташкент, Қазалкент, Ташкент, Қазалкент, машғұр палуанымыз. Машғұр палуанымыз Жоқаңғыр палуан басты көкпарды. Екі тақой, ярым миллион сом болды қаны палуан. Ол әрекетін жаса. Мүлім Ашқұр атбазымыз.